Það er Óli, fyrsti sögur sumarsins og hann er kærkomin eða ekki? Jó, ef ekki að segja það, það er gott að vinna fótboltaleiki og hérna, þetta var góðu sigur. Hvað varst ánægð með leikleikisins liðsins í dag? Ég var ánægð með að menn héldu áfram allan tíman og dropin hola steinin. Það var fjettur varnamúr sem þurfti að hérna, brjóta niður og það tókst. Talar menn eftir leik þú varst alveg minn peningandirinn á ástríðun, er það svo liðs? Ég, Viktor Unnar, hann kenndi mig það að Breiðablík stendur fyrir fjármunni og háka fyrir ástríði. Og ég var bara hérna, að ræða það eins og hann og það er gott ef að svo er. Koma hágangar eitthvað er óvart, erum við svona náða allan að skapa sér nokkuð færi í svona? Ég, það kemur nú allan óvart að lina að skapa sér færi í einu fótboltaleik. Þeir eru með sterkt lið og eru að þopnum í fyrstildinni eða við hann og hafa staðið sér vel og hérna. Spiluðu bara leikinn vel. Sérðu framför frá svona síðustu leiki sem það verið að spila enda? Já, ég minnst, ég verið að sjá framför í gegnum svona sérstaklega þrjá síðustu leiki. Ég var fíll leikur hjá okkur að mörguleita móti fram. Það sem við sköpum fullt af færum sem hefur verið svona akkilisrætt og komanum við lína, gekk kannski ekki vel. Gerum tvö ágætis mörg dag og eigum fullt af færum, já, fullt við nokkur fín færi aftur. Þannig að maður leitar alltaf að framförum. Já, skára að verða nú. Breiðablik HK er alltaf leikir með svona sérstætt líf og sérstaka stemningu og skiptir engu hverju deild liðin eru þó svo að Breiðablik hafa nú verið svona undanferðin ára með telst rétt til oftar í svona ofan í deild. Þannig að það hefur verið grimmilega barist en þó drengilega.